Hi, I'm DC, and one ticket to Ani DeFranco, please. I love 32 flavors and then some. 32 flavors and then some. I'm sorry. One ticket. Thank you. Hi, I'm Topher, and I would also like a ticket to Ani DeFranco, but unfortunately it's sold out. So I will take a ticket to Melissa Etheridge because I got nowhere to go. Hi, I'm Edison, and I'm going to see the Veronicas because I feel so untouched. Oh, what? Oh, yeah. No? Okay, I'll go to Khaki King then. Oh, no? Okay, I'll go to Lucy Lou's Lesbian Sapphic Paintings then. Welcome, everybody. Welcome to another reaction over here at Femmes React with the one, the only, the lovely Topher. We're here for the latest and greatest episode of Girls Rules, episode 6. But before we get into episode 6, let's just do a little flashback of what happened in the last episode, just to keep it up. They went to a lesbian bar, a woman-loving women bar, a lesbian bar. I love it, a part of the culture and stuff like that. I always loved the appearance of lesbian culture and stuff like that in GLs. Like, I loved it when in Ayaka Loves the Theater Code, they had the lesbian bar, in which the culture in and of itself is just not, it's a part of the story. And so it actually makes it a little bit more authentic. Well, at least I can see it's more authentic. Not that I'm the expert on lesbian culture or anything like that, but I was like, yay. And however, in the episode, it was like a little testing of boundaries. Not even testing of boundaries. The lovely lady in the bar wouldn't back off, and she kept pushing men, and men was like, no. Oh, I'm here with my little sister girlfriend. But no, she was like, hey, you know what? I'm here with her. And so like that. And that was a little bit much, but there. Also, Sasha and Gloria was there, but then also Sasha, she got like hit on or whatever by an artist who was there, and she was like, hey, you can come on back to my place, what we were doing, all this other kind of stuff. And then Sasha was like, the thing about with the Gloria is that she's like, oh, this is just a transactional type thing and stuff like that, but I see you doing what you're doing and going what you're going to the old stuff. So let me just get out of here. And then they had a little scene afterwards, which I appreciated the ending of it. I also see where in a lot of these series where you have the chaser and the chasee, and the chasee's boundaries aren't respected for their own good because they don't know what they want, or the chaser kind of like pulls them in close and then they kind of submit and stuff like that. But Gloria was like, look, you do that again, it goes from just like to really disliking you, so back off. And I appreciate that because it's firm boundary setting, because I think often through these series and things like that, where it's repeated that boundaries are fungible. I don't think boundaries are fungible when people say, no, don't do this, don't do that. It's looking like Prim and Bambi are kind of settled. I'm not saying that everyone else is also settled, but Prim and Bambi is settled, but Bambi is still being Bambi. And when she was pulling up on Gloria, she was just like, oh. She was out there in the tennis skirt doing tennis, not even like really liking it, but she was there getting her girl. So also Men in Prial, they're slowly getting up. I think, oh God, I hate to say it. Ben's boyfriend is back. He's back again. Back and than ever. Hey now, boyfriend's back. Yeah, he's gonna be back
doing his being a man. But other than that, that's what happened in the last episode. What does everybody think about this series so far? Because we're actually after this. No. We're about to hit the halfway point with this because it's 12 episodes and we're about to hit the climax in this episode. Then we're going to be falling action. What do we think about the series so far? Even though you can't judge a series until the last closing thing, you can't judge a show until like the curtain closes and stuff like that. So it's not complete. Who said that? Who said that? It's not complete. I mean, obviously I've been saying it a lot, but I thought there would be more intermingling, a bit more messiness in between the couple formations. We got teased the Milk and Bambi kiss. What's her name? But other than that, like, I think I was thinking about how, you know, we watched 23.5 and we watched Bad Buddy and kind of the evolution of MilkLove, and I think it's just really cool to see them at this place where, you know, it was just a few years ago, they were just high school characters, and so just to see the growth and the range is really interesting, and to see the GL genre evolve into something like this is really cool. I need some like Bambi reconfiguration, just trying to figure out who Bambi is, trying to figure out if she can be a bit more palatable for Prim, like in terms of matching that kind of, like, I just feel like Prim is a really nice person, and I just need them to show me that Bambi can grow in the next couple of episodes. And Gloria and Sasha, and I'd like them to have a really sincere conversation. That's like just a genuine sincerity. I think the dynamic between them is starting to repeat a little bit, so hopefully they will have that. But it's hard to predict anything or want anything if there's 6 episodes left. Like, anything could happen. Topher, the heel report. Yes, the heel report is unchanged, and I fear that it is potentially going to go on a decline more so. Just things that I was noticing last episode where I feel like the heels might be there, but the framing of the shots is cutting them out of frame, so I can't tell. I can imagine, but they're not showing them to me as overtly as they were in the earlier episodes. But who knows? I could be wrong. I've been wrong before, and I would love to be wrong about this. Put all the heels in my face this episode. We'll see. But I've enjoyed the series so far. I'm nervous / interested for where these next 6 episodes go, because like I feel like we're all kind of in agreement where it does feel like we've settled into our established pairings a little rapidly, a little quicker than I was expecting us to do. So we need something to do for the next 6 episodes. And I'm curious as to what that something is. I'm curious to see what drama they're going to cook up. Hopefully drama that makes sense. MilkLove, as we know, they're everything for me. So they could just sit on camera and breathe for 45 minutes. I feel like, yeah, that was a pretty good episode. Bambi, I feel like there's so much more interesting deep dives we could do with her. Like, we touched on her trauma with her ex who died in the car crash and whatnot, and maybe that's the end of it. I feel like maybe it's not. Maybe there's more to dive into, or maybe I just want there to be more for us to dive into, because it felt like we resolved that relatively quickly within the same episode that it was kind of introduced. So I'm like, I feel like there's more that we could explore. Prayal and her mom who's accompanying her as a chaperone on a field trip. Min, it is cute, I guess. I think I said in episode 1 when we got the like introduction and dismissal of the ex-boyfriend and the potential interest by Prayal that we're probably going to see the boyfriend again after they're like dating and, you know, get leaning deep into the lesbianics. Like, once they're happy, he's gonna like show up and be like, I'm back. So that's what it feels like is gonna happen. What role is he gonna play in being back? Don't know.
I still wouldn't mind if Prayal turned out to be some crazy single white female type character. We keep drifting further and further away from that possibility, but I will not be upset if we go there. And Emmy was here last episode, and I loved that. I loved her. I always love her. But yes, that's Chris. I think just lesbian bar singer. I love it. Absolutely love it. I need more of her. Please, thank you. Okay, so I may be biased too because I watched photography, Magic of Zero photography. MilkLove just doing those. And I enjoyed it. I watched it and I liked it. It was good. Just them being there. So yeah. Yes. Priyal's like แต่ที่เธอคอยตาม roommate หาเรื่อง who may end up being ฉัน single แบบ white เนี้ยไม่อยู่ female. หรอกไม่ได้หาเรื่องแค่อยากเป็นเพื่อน Yes. Okay, as long as somebody does. I forgot that. I forgot about that. ตอนนั้นมันดีมากเลยนะแต่ฉันจะทำให้ตอนเนี้ยมันดีที่ยิ่ง It's morning. ตกใจหมดเลย ก็แกมานอนจ้องหน้าฉันอยู่ได้ ฉันรู้ตัวนะ ชอบมองเวลาแกหลับอะแกเหมือนแมวเลย แกนั่นแหละที่เหมือนแมวอะ It's the cat's Oh back. my god, it's bad. ฉันเหมือนแมวเหรอ นอนขดตัวได้เหรอ แบบนี้เหรอเมียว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 แบบนี้เหรอ These cats have like 85 lives. ฉันไม่ทำอะไรจริงๆแต่ว่าได้แบบเบสิกนะ พวกไข่เจียว ไส้กรอกอะไรเงี้ย ก็หิวนะ แต่อยากนอนกอดเธอแบบนี้มากกว่า She's adorable here. แล้ววันนี้ไม่ทำงานหรอ Almost makes you forget that she แต่ crazy. ว่า work from home Right. ทำไมเหรอ She's a little angel. ฉันขอ Satan was angel too. แกดูแลฉันแล้วอ่ะ ฉันอยากดูแลแกบ้าง เช้านี้ฉันเป็นเชฟนะ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้เมื่อคืนแน่นอน Aw. ไม่ให้ไปเลี้ยมน่ารัก เลี้ยม I want someone to cook for me. Yes, and then call your name every 2 seconds. จะกินได้ไหมเนี่ย No. Could you pay attention to what you're doing? Why did you not? Oh, Jesus Christ. This is why you should be calling my name every. That's why you can't be in my โอเค kitchen. ไหมเนี่ย Right. โทษทีนะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอะ It's not technical. You forgot the time. แต่จะทำอาหารเพื่อสุขภาพให้แกกิน It's not like. I think the blender's broken. I don't know what's happening. Oh my god. อร่อยดีนะ จริงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น Who's this? Oh. เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย What are you guys doing here? ว่านี่ เดี๋ยวนะเพื่อน Whose house are we at? พาแฟนมานอนห้องเนี่ย We're ไม่ at คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ their house. We're at กูก็ช่วยมาจาก Prim's. ค่าห้องไง กูก็มีสิทธิ์ปะ แบบนี้ Okay, their roommates. We've never seen it during the Yes. daytime. ขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมแซฟฟิกแบบเต็มตัว Yeah. Yay. ยอมรับแค่ในห้องแหละพี่ ข้างนอกแพลก็เป็นแค่พี่น้อง อ้าวเพื่อนทำไมทำงั้นกับน้องเขาว่า Because she's 12. I don't want to go to jail. เจนเขาดูสิใช่ไหม พอเลย อย่าให้กูต้องแฉนะว่ามึงเคยด่าแบมบี้ว่าอะไรบ้าง What's back bit? แกด่าฉันเหรอ What's what? ด่าอะไร แกเคยด่าฉันด้วยเหรอ What's ด่าว่าอะไรเหรอมิน ก็ด่าว่า ด่าว่าแกทำไมน่ารักอย่างนี้วะ พูดมา ด่านะเราออกไปหาอะไรกินดีกว่าไม่ทำกินแล้ว เรื่องจริงแน่ๆเลย So we just not gonna clean the mess? no? Let the It ants was do a technical that. error. It's still smoothie on the seal, then we just หัด gonna เรียนรู้อวดแฟนเหมือนเพื่อนพี่บ้าง I think she meant show and tell. Is anyone going to clean up the kitchen? Oh my god. Oh my god. This is so frustrating. This is why I live alone. I'm upset about this kitchen not being clean. Love later, clean now. You know what? Cleanliness is next to godliness.
Exactly. It's the girls' room. I love this. Oh, trouble girl. นั่งเลยจ้าแม่โต๊ะ2ผัดพริกแกงหมูกรอบเปลี่ยนจากถั่วฝักยาวเป็นคะน้าบวกไข่ดาวไม่สุกโต๊ะ4ข้าวผัดรถไฟไก่ต้มยำกุ้งน้ำใสไม่พริกฮะต้มยำไม่พริกก็ไม่ใช่ต้มยำเหรอวะต้มยำหรือต้มจืดไปถามดูดีต้มยำเด็กไงแม่ทำไมวันนี้คนมันเยอะจังอะ ๆนิดนึงอ่ะเอาไปเสิร์ฟโต๊ะ3เลยป่ะตามที่เขาสั่งแล้วคุณ ไข่ดาวกรอบๆไม่สุกจ้านี่ทำตัวไหนอยู่อะโต๊ะ6พ่อไว้ She walks like she's like works in a diner. อ้าว สวัส It's ดี like ค่ะ มาทำไร มาร้านข้าวก็ต้องมากินข้าวสิ จะให้มาเล่นโยคะเหรอ วันนี้คนเยอะ ถ้าจะมากวนกลับไปก่อนได้ปะ เราไม่ได้จะมากวน เราโทรหาเธอก็ไม่รับสาย ส่งข้อความไปเธอก็ไม่ตอบ maybe that's ก็มัน it. ไม่มีอะไรให้คุยปะ วันนี้ยุ่ง กลับไปก่อน ไม่มีเวลามาต่อแล้วต่อทีกับเธอนะ But my money's still เอาข้าวหมู good. กรอบใส่ไข่ดาวสุกเฉพาะด้านในด้านนอกของไม่ไหม้ค่ะ เอาผัดพริกหยวกหมูสับเอาเฉพาะพริกเขียวค่ะ ได้ค่ะ What? She's here to help now. จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย รับอะไรนะคะ We just said it. ผัดพริกหยวกหมูสับเอาเฉพาะพริกเขียวค่ะ เฉพาะพริกเขียวนะคะ เอาคณะน้าหมูกรอบไข่ดาวสุก Let me guess. Before you were a model, you were also รับ did น้ำ actual ไหมคะ work. โอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยงนะคะ But actually, ชาเย็นค่ะ ที่นี่อร่อยมากนะคะ เป็นร้านโปรดของชาเองค่ะ Wow. สักครู่นะคะ เดี๋ยวค่ะ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ พอดีชอบมากเลยอะค่ะ ได้ค่ะ สวย Yes, but let me take off my apron first. right? Whatever. She's making it. It's milk. She makes that apron look good. นั่นเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยเธอเอง เธอจะได้มีเวลาเคลียร์กับเราไง มันไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วมันชัดหมดแล้ว มันไม่ชัด เพราะว่าเธอเข้าใจผิดไง คุณพ่อคุณแม่คะออเดอร์นะคะ I do like that she's trying to have conversations. I keep asking for characters to ช่วงนี้ talk. ก็ย่าเขาบ่นว่าเขาเหนื่อยค่ะ โอ้ยเหนื่อยอะไร มันเพิ่งจะมาช่วยแม่วันนี้เองบ่นอะไรเนี่ย แม่ วันนี้ร้านของแม่จะดังใหญ่แล้ว มีดารามาช่วยเสิร์ฟด้วยอะ นั่นสิคุณร้านเราต้องขายที่เป็นพลุแตกแน่เลยลูกอ๋อคุณรีบทำเดี๋ยวลูกค้ารอ อ๋อรู้แล้วนะ ทุกคนคะ วันนี้ใครอยากได้อะไรบอกชาชาเลยนะคะ หรือว่าใครอยากถ่ายรูปเนี่ยก็เรียกชาได้นะคะ Oh, you already took a picture with her. She's like, oh my goodness. คุณสูงอีกนิดนึง ตรงนี้นั่นแหละจะได้เด่นๆนางแบบดังมาร้านทั้งทีนะ มันต้องเด่นแบบนี้ thank you นะลูก วันนี้ร้านขายของหมดเร็วเลยอะลูก ไปว่างๆมาช่วย I นะ love คะ going to มาได้ restaurants ทุ and กวัน stuff เลย like แม่ that. รอต้อนรับเสมอเลย And they have like the famous wall or whatever. Ooh. ว่าตรงไหนล่ะ Been Chili Bowl and you see it's like that. ขอบคุณสักคำแบบมีไหม ที่ช่วยให้คนเต็มร้านเนี่ย คนก็เต็มร้านทุกวัน อย่ามั่น แล้วนี่บอกได้หรือยังว่าทำไมถึงไม่รับสายถึงคริสตัลเหรอ ความบ้านของเธอนี่แม่ง น่าจดลงกินเน็ตปุ๊กว่ะ ความปากแข็งของเธอ ก็น่าจะที่สุดเหมือนกัน เรากับคริสตัลอะเคยคบกันสั้นๆ แต่ว่าไปกันไม่รอดได้ตกลงเป็นเพื่อนกัน เอาจริงปะไม่เก็ตว่ะพวกที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะถ้าเป็นเรานะ เลิกแล้วเลิ It's กเลย possible. อย่ามายุ่งกันอีก แยกแยะไม่ได้ว่ะ It's ก็พอจะดูออก It's not easy, but it's เก่ง possible. แต่ปาก there's a saying about that. นอนด้วยกันไม่กี่ครั้ง อย่าคิดว่าเธอรู้จักเราดีพอได้ปะ I mean, it's ไม่ quite จำเป็นต้องรู้จักเธอ possible. ตั้งแต่เกิดหรอก แต่เราเป็นคนดูออกนะ เวลามีคนหึงอะ That's you taking a picture of me without my permission. That unflattering angle and all up in my business. Watch it turn out to be a glamour shot. Right? Who you gonna say love from an unflattering angle? Sacrilege!
พร้อมแล้วค่ะ I was imagining me in the picture. She had like 3 inches from her face, like tilted to the side. It's like, ดูสดชื่นกว่าตอนเจอ Oh, this บอก is cute. ก่อนไปเมืองนอกอีกนะคะ ช่วงนี้มีความสุขดีค่ะ รู้สึกกลับมาสนุกกับชีวิต อยากทำนู่นทำนี่โปรเจกต์ในหัวเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้ยังนอนไม่หลับอยู่ไหมคะ What? ไม่นะคะ หลับเต็มอิ่ม ตื่นมาก็สดชื่นเลยค่ะแบบนี้ดีเลยค่ะ พอจะเล่าให้หมอฟังได้ไหม อะไรเป็นสาเหตุทำให้คุณแบมบี้ดูมีความสุขขนาดนี้คะ น่าจะเพราะ Yeah. Oh my God. Yes. All right. Therapy. All right. What's the therapist's reaction? Somebody in these shows getting therapy. Oh my ห้ God. องกว้างมากเลย Best สันสดใสมาก series already. Cut the cameras. It's best series. They had therapy. พี่เห็นพี่ก็รู้แล้วว่าเป็นเทสแก พี่นี่รู้ใจแพ้วจริง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอ่ะ ถ้าชอบพี่จะไปคุยราคาเขาให้ They're moving in together already. No. Can't be. Oh no, she's helping her move out because she's scared of her roommate. That's right. Yeah. I like that shirt though. I was thinking. Is she okay? Oh no. What happened? Baby, what happened? Why are you? Oh my God. What happened to you? Somebody grab your arm. Oh my God. Oh my God. ๆ เป็นไรอะพี่ ไม่มีอะไร พี่แค่อยากร้องไห้อ่ะ เหมือนเมนจะมา โอ้ยอะไรนะพี่แพลวเข้าใจพี่นะแพลวเองก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่ไม่ถึงขั้นร้องไห้นะ แค่เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดอะพี่หาของหวานกินเลยนะพี่ไม่งั้นนะคนข้างๆโดนแน่เลย คนเรามัน Send ไม่ you เห to มือ your นกัน room. ฮอร์โมนพี่น่าจะแปรปรวนอะเอาจริง ช่วงนี้เมนมาน้อยมาก แต่ปวดท้องสุด หาหมอไหมพี่ พี่ทำงานเยอะอะดูแลตัวเองด้วยนะ ๆ จริงด้วย ไม่ได้ตรวจภายในมานานมากแล้วอะ I appreciate that they're talking about lady things. โล่ง I appreciate them talking about Well, menstruation how can I cycles feel and happy? also just like women's health and เรา This is what I need. ยิ้มได้ไหมล่ะ like this is what I need, but that's what I love. ไอเดียคอนเซปต์ครั้งนี้นะคะ เราจะเล่าถึงคู่รักหญิงๆ โดยเราจะเริ่มต้นเล่าเรื่องไปจากการที่เขาคบกันเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกัน Oh, อีก we're ครั้ง doing a หนึ่ music ง video for her. แล้วก็ Cool. มูดก็อยากได้แบบเรียวๆ อยากให้มันส่งไปกับเพลงอะค่ะ คุณปริมคิดเรื่องนี้มาเหมือนรู้ใจคิสเลยนะคะ คิสเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน แฟนเก่าที่ไม่เคยเก่า คุณปริมเองก็มีประสบการณ์เหมือนกันใช่ไหมคะ I mean, this is not about me. Oh, I'm glad we had the พอดี intern. เป็นเรื่องของคนรู้จักอะค่ะ ชอบเลยค่ะ ทั้งมูดทั้งสตอรี่ว่าแต่จะเอาใครมาเล่นดีเหรอคะ ก็คนหนึ่งเป็นคุณคริสส่วนอีกคนหนึ่งคุณคริสอยากได้ใครไหมคะ Sasha. ไม่เอาดีกว่า Sasha. พอดีคิสไม่ถนัด acting อะ งั้นคุณคริสมีใครในใจที่อยากให้มาเล่นไหมคะ Bambi and She's Sasha? เอาชาชามาเล่นก็ได้นะคะ เขาเคยเป็นแฟนเก่าคิสอะ Oh, Okay, and who would you like to play with your ได้ค่ะ ex? งั้นอีกคนหนึ่งคุณคริสอยากได้เป็นใครไหมคะพอดีทางเรามีเตรียมไว้ What คิส about อยาก Gloria? ให้ What? ชาชาเล่นคู่กับกอย่า Oh. Matchmaker, matchmaker, making me a เป็นเอ็มวี match. หน่อยสิเราว่าเคมีชาชากับกอย่าเนี่ย น่าสนใจเลย I mean, I'm just a stylist. Thank you. I styled behind the เราเป็ camera. นสไตลิสต์อะไม่ใช่นักแสดง There you go. Yes. ไม่น่าเล่นได้ ไม่เป็นไรหรอก เราว่าของแบบเนี้ยแ
ค่เป็นธรรมชาติก็พอ อีกอย่างคิสเชื่อใจฝีมือคุณปิมนะคะคิสว่า I mean, Prim's not an จะ acting ทำให้ coach. คนดูเชื่อได้ว่าชากับกอย่าเนี่ย Just Been fun. give them cuts and stuff like that, and close-ups and pan-outs, and She's like, I just work for craft food services. Like, I don't. Is she helping them? คนไข้ Like, is เคย she- มีเพศสัมพันธ์มาก่อนหรือเปล่าคะ เคยค่ะ Oh, don't tell me she's. ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ กับผู้หญิงนี่นับไหมคะ นับค่ะ Ah. นะ yes, คะ Yeah. ใจะเย็น Oh. หน่อยนะคะ คนไข้ไม่เกรงนะ สบายๆได้เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ดาวว่าไงคะใบกำกับภาษีทั้งหมดเลยเหรอคะอ๋อใช่ค่ะตอนนั้นมินเอาไปดูที่ห้อง แต่ตอนนี้เอกสารอยู่ที่ห้องเก่าเดี๋ยวมินกับแอลให้ได้ไหมคะจะเอาพรุ่งนี้เลยเหรอคะงั้นเดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะ เป็นไงบ้างพี่ หมอบอกไม่เป็นไรมาก เกิดจากความเครียดอะมันเลยกระทบฮอร์โมนด้วย พี่ทำงานหนัก That is เกินไป true. แล้วนะ ต้องหาเวลาพักบ้างนะพี่ นี่ถ้าแพ้ไม่ But is ผ่าน that ที่มาหา actually หม what อ the doctor พี่ก็ said? ไปออกกองอยู่ดี Or are you keeping Can I- secrets from your พี่ไม่อยู่ 12-year-old พี่ปิม girlfriend? เขาก็ทำได้ อืมแต่ตอนนี้มีเรื่องเครียดเข้ามาใหม่ละ เรื่องอะไรพี่ พี่ต้องไปเอาเอกสารภาษีที่ห้องไอ้ปาก็ดีลืมไว้ตอนออกมา ให้มันส่งมาไม่ได้หรอพี่ คงต้องลองคุยดู แต่พี่ว่าคนอย่างมันไม่น่าส่งให้ แพลเคยเห็นข่าวนะว่าพี่แฟนเก่านัดเจอ แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายอะแพลไม่ไว้ใจมันเลย ถ้ามันเป็นบ้าใส่พี่ขึ้นมาอีกนี่ทำไง แต่มันเป็นเอกสารสำคัญนะดี ต้องใช้พรุ่งนี้ด้วย ยังไงก็ต้องไปเอาอ่ะ แพลไปด้วย มันพี่ว่ามันจะยิ่งโมโหกว่าเดิมป่ะ ครั้งที่แล้วมันก็แค้นแพลทีนึงแล้วนะ แพลไม่กลัว มันจะได้รู้บ้าง ว่าชีวิตพี่ดีขึ้นขนาดไหน ตั้งแต่ไม่มีมัน Damn, why isn't everything digital? Gotta get papers. แล้วเป็นไงบ้างพี่ปวดท้องอยู่ไหม หายแล้วหมอให้กินยาความช่วย She looks so comfortable. yeah. Yeah. She's like, we're not shooting the breakup scene yet. Look like you like it. สองคน คือแล้วมันไปได้มากกว่าเนี้ยคือตามในเรื่องสองคนนี้มันต้องรักกันมากๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ ลองนึกถึงฟีลแบบตื่นเช้ามาเจอแฟนเจอคนที่เรารักอะไรแบบเนี้ย เราทำได้อยู่แล้วล่ะ แต่ต้องลองถามกอย่านะว่าทำได้ไหม ไม่รู้ว่าเคยมีประสบการณ์หรือเปล่า ของแบบนี้มันใช้จินตนาการก็ได้แหละพี่ การแสดงมันต้องรู้สึกตั้งแต่ข้างใน มันถึงจะเชื่อ ได้พี่ เดี๋ยวจะเล่นให้เหมือนรักกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลย โอเค งั้นเดี๋ยวขออีกทีนะชากอย่ามาทุกคนขออีกเทคชั้น1 เทค 2 ค่ะ and action Oh, this is what you're missing out on, Whoa, Priya. whoa, whoa, hey. Oh, Oh, เล่นไม่น่ายากปะปกติเธอก็ตื่นมาเจอเราอยู่แล้วอะ อันนั้นมันคู่นอน อันนี้มันต้องเล่นเป็นแฟนกันนะ มันต้องแสดงเยอะ Oh. งั้นก็แสดงให้ดีแล้วกัน เดี๋ยวคนพุ่งกับเขาก็หึงเองอะ There's like เธ mics อรับ all เล่นด้วย around. พุ่งกับหึงไม่ใช่ I was gonna say, y'all don't have this part mic'd, right? The audio's not going in the music video. เพราะว่าเธอวางแผนกับเพื่อน ให้เรามาเล่นMV เธอก็รู้ว่ามันเป็นแผนแต่เธอก็ยังรับ เธอก็ชอบสินะ Ooh. ชอบเงิน
ไม่ได้ชอบเธอ You know what? I'm a paid actress. Sad cards in the mail. แน่ใจเหรอ Yes, I like the paycheck. Cut. Oh, yes! คัด I thought we were getting the ขาด same. แล้วค่ะ Rude. ไม่ต้องจูบเหรอ ไม่เอาอ่ะ Simple, why you cut? เลยนะ Like, โอเค ทุกคน like Jack, if you don't take your butt across. ยังเหลือเยอะเลย Think of the same. It was almost Go like back to Milk that. was kissing us. พี่ปิมคะพอดีมี I know, it was wonderful. ใครเอาอะไรมาให้ Oh, Bambi, what are you up to? Oh. Her name is Salmon? Lord. No, No, I she, think she just got salmon for. she got her a Chop me. whole. นี่ฉันรัดคิวเชฟแบบมิชลินมาให้แกเลยนะ Wow. ขอบคุณนะ แต่มันต้องขนาดนี้เลย I mean, you messed up my kitchen this morning. Thank you at least for แต่ดีด้วย buying. ฉันไม่ใช่ดารานะ ก็ต้องขนาดนี้แหละ We คน love โปรดั this ก off ชั่น the ทำงาน shoulder เหนื่อย moment. จะตาย ต้องได้กินอาหารดีๆ ของดีๆ สิ จะได้มีแรงทำงานต่อ Those who can't. ทุกคน มากินอา I หารได้ don't เลย love that นะ now that she's in วันนี้ love, พี่ they ปิม put her เลี้ย in ง flats. สั่งได้เลย ไม่อั้น You know what? That's what they always do to women. As soon as they fall in เห็น love, ไหม นอกจากจะ lose the ทำเพื่อ power. แกแล้วอ่ะ ฉันทำเพื่อทีมงานทุกคนด้วยนะ ทำงานเหนื่อยๆ ได้กินของดีๆ แบบเนี้ย แกก็หาเหตุผลได้ตลอดแหละ แล้วฉันก็ต้องเข้าข้างแกถึงแม้ว่าจะโคตรอายก็ตาม อายทำไม มีแฟนน่ารัก ดูแลดี เอาใจเก่งขนาดเนี้ย ต้องภูมิใจสิ ไม่ภูมิใจเหรอ ขอบคุณมาก ไป สั่งกันดีกว่า Where did you get these photos of me? แกกินอะไรอ่ะ เอาอย่างละ1 ค่ะ ทุกเมนูเลยนะคะ กินไม่หมดหรอก กินเยอะๆเลยนะ ของโปรดแกทั้งนั้นเลย Oh. แกชอบกินข้าวไม่ตรงเวลา นอนก็ดึก วันหนึ่งกินโปรตีนถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่รู้หรือเปล่า ว่าคนเราต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ I don't. คนเรานะต้องกินโปรตีนวันหนึ่ง1 กรัม It's ต่อ like gram ตัว per- 1 กิโลกรัม นี่แกไปเป็นนักโภชนา It การ depends. ทำอะไรเนี่ย Yeah, gram ก็แต่ per มีแฟนเป็นผู้กำกับ pound, but especially if you're working out and stuff like ก็ that. เข้าใจ สมัยเรียนเป็นยังไง ตอนนี้แกก็เป็น If not, That's a lot of protein. I can't do that much protein in one day. That's too much. You wanted me to get protein, but you แล้ว made ฉันยัง a เป็นเหมือนเดิม smoothie full of fruit. ทำไมแกยังอยากเป็นแฟนฉันน่ะ oh, now we having conversations. We ไม่รู้สิ could have done that before the ก็ we're getting back เข้าใจ together. แกมากขึ้นมั้ง อยากเห็นแกมีความสุขกับสิ่งที่แกรัก พาแกไปถึงฝันโดยไม่มีอุปสรรคอะไรมากั้นหรือถ้ามีนะ ฉันจะ Is that the truth? ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก No. We breeze past it too easily. There's more. แต่ถ้าการที่แกดูแลฉันแล้วก็มีความสุขอะแกก็ทำไปเถอะ เพราะว่าฉันก็ชอบโดนเอาใจอยู่แล้ว เริ่มจากโปรตีนเลย 1 กรัมค่ะ I mean, I don't think that's the way that works. Like, 1 gram a bite is not. สวัสดีค่ะ วุ้นเส้นค่ะ Are you saying Bambi does not know how to accurately cut her น้อง meat? เหรอคะ เอาจริงๆ ช่วงเนี้ยน้องก็คิวแน่นมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้จริงๆ วุ้นเช็คคิวดูให้ได้นะ แต่อาจจะต้องจ่ายวุ้นพิเศษนิดนึงอะค่ะ จ่ายสดตรงเข้าวุ้นได้เลยค่ะ There it ไม่ต้องหัก is. ภาษีนะคะ Oh, she's an อันนี้วุ้ embezzler. นให้ราคา Well, I พิ don't เศ know ษ if that's แล้วเลย investment. นะ จริงๆ เพราะว่าคิวน้องอะปกติก็ยากมากอยู่แล้วค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ น้องชาชาชินเลิศอยู่แล้ว และเดี๋ยววุ้นจะได้ลงคิวเช็คให้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววุ้นส่งให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวซีนนี้2 คนก็ช่วยกันทำเค้กไปนะ แล้วก็รักๆกัน มา This has got to be fiction because if I'm in the kitchen making a cake, you get away from me. ตัวจริงเข้ามาแล้ว เขาไม่หึงเธอหรอก
หยุดยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วก็ไปใส่ใจเรื่องของตัวเองบ้างนะโดนผู้จัดการโกงอะไรไม่รู้ตัวอีก หมายความว่าไง ก็เมเนเจอร์เธอ Because ไง maybe having this conversation during the breakup scene. We're supposed to be happy right now. น่ากลัวที่สุดนะ ซีนคุ้นๆนะ เหมือนที่เราเคยทำกันเลย ก็ต้องใช้อดีตของเราให้เป็นประโยชน์ปะ ถ้าจะมาพูดแบบไม่มีหลักฐานไม่ได้นะ พี่วุ้นเส้นเขาปั้นเรามา เขาไม่ทำแบบนี้หรอก She helped you grow your career because she was getting money off the ต้อง top. ใส่ร้ายเขาแล้วเราได้อะไรหรอ ไม่เห็นจะรักกันเลย ตอนฉันกับปริมนะ สวีทกันยิ่งกว่านี้อีก บูทหน่อย What, อ่อม girl? มาก บูท Girl, this not about you. Girl, you already got yours. Leave us alone. ก็ไม่ได้ใช้เสียงซะหน่อย คัดจอยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมเลย พี่ปิมคะพอดีมีคนมาหาพี่ปิมอะค่ะ Another one. ใครอะ เห็นเขาบอกว่าเป็นพ่อพี่ปิม The dad Bob. who needs her money, right? ไม่มา No, who needs the mom's money. ขอให้กลับไปเลยไปจอย Is Bambi gonna give her dad money? พี่ขอแค่กว่านี้ได้ปะ พ่อปริมมาเหรอ ค่ะอยู่ด้านนอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง Girl, don't put your nose into the. Hold on. This is gonna cause more friction. Bambi kills her dad. เงินที่เราเรียกค่าตัวไปอ่ะทำไมหนูได้ไม่ตรงเลย มันหายไปเยอะมากเลยนะ นี่พี่หักไว้ตามที่เราตกลงกันไปไหมอ่ะ Yes, she did. She realized that she was like, all right. สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีครับ แบมบี้นะคะ เป็นแฟนปริมค่ะ Is it pod? No, I'm kidding. ใช่แฟนที่คบกันตั้งแต่มหาลัย God, I wish. คบกันนานเลยนะ ปริมเขาไม่เคยพามาเจอพ่อเลย Hey, Daddy. You seem nice. He wants money. Not that music. พ่อ Yeah. มีอะไรหรือเปล่าคะปริมเขาทำงานอยู่ค่ะ พ่อมีธุระกับปริมเขานิดหน่อยอะโทรหาแล้วเขาไม่รับสายเลย ก็เลยต้องมาที่เนี่ย Maybe I there's mean, a he's wearing reason. glasses, so he can't be all จัดการ bad. ให้ No, he's Pete. ทำไมแกดีกับฉันจังวะ Now we have dialogue. ถึงเราจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ สัญญาว่า แกจะไม่หนีหายไปไหนอีก ไม่ไปไหนแล้ว อยู่กับแกนี่แหละ คัดวันนี้ทำได้ดีมากนะแลบค่ะ You know what? Having Bambi around is like babysitting children. วันนี้ทำได้ดีมาก When เลย they're นะขอบคุณน้อง silent, มากเลย something's up. Go check on เลยนะ them. สำหรับการถ่ายปีครั้งแรก When they're making a whole bunch of noise, ถึ that's งจะยาก fine. แต่ก็ทำเต็ม But ที่ when it's หวั quiet, งว่ามันจะออกมาดีนะพี่ปิมหนูเปลือง she's ตั been วเย quiet อะ for เลย too long. thank you นะ ขอบคุณค่ะ ปิม ถามอะไรหน่อยดิ มีอะไรเหรอ คิวเราได้ยากปะ ก็นิดหนึ่งนะ แต่ว่าพี่วุ้นเส้นเขาคอยจัดการให้อะทำไมเหรอ แล้วต้องจ่ายให้พี่วุ้นเส้นเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะได้คิวเรา เรื่องนี้เราไม่ค่อยรู้อะต้องถามไอ้มิน Oh, we have to ask Min. แต่เท่าที่ได้ยิน Oh, they barely interacted. Okay. ต้องจ่าย50,000ถึงจะได้คิว 50,000. She's like, girl, I only got 20. Right. ถ้า
มีอะไรให้ช่วยอะก็บอกนะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมาก Could be even worse. She only got 10. อ้าวแบมบี้ไปไหนมานึกว่าแบบ See what? ไปคุยธุระมานิดหน่อยอะเก่งมากเลยนะชาชาเล่นได้เหมือนปริมมากเลย เดี๋ยว ไม่ใช่ฉันแต่งขึ้นมา อย่ามันทำเป็นพูดเลย บรรยากาศแบบเนี้ยสมัยมหาลัยชัดๆแต่เสียดายนะกอย่าเขาไม่เหมือนเราเท่าไหร่อ่ะ ปิมไว้เราดูผลงานนะ ไปก่อนนะแบมบี้เจอกัน บาย ไป I mean, you don't have to go. เรื่องจริงแค่50อีกเรื่องฉันแต่งขึ้นมา หรอ ฉันจะรอดูตอน MV on ว่าจะมีเรื่องเราอยู่สักกี่ซีนวันนี้เก่งมากเลยนะ คืนนี้ขอไปนอนห้องแกอีกได้ไหมอะนอนกับแกแล้วฉันหลับสบาย ก็ต้องหลับสบายสิ เพราะว่าแกนอนกอดฉันทั้งคืน ส่วนฉันนอนไม่หลับเลยไง Oh my ช่วย god. ไม่ได้ ก็แกชอบที่จะเป็น That is. Oh my god. That's so true. วันนี้ขอบคุณมากนะ เก่งมากเลย ทำไมต้องให้พี่มาเจอที่นี่ด้วย ดูไม่น่าไว้ใจไงก็ไม่รู้ Right. ก็บอกให้มันส่งแมสแล้วมันไม่ยอมส่ง เลยต้องมาเอาเอง คนแบบเนี้ยมันมีแผนแน่ ถ้ามันทำอะไรพี่นะ Yeah. Please wait in a public place. I do not like this. พี่รู้ว่าพี่ต้องจัดการกับมันยังไง No. Oh my god. Girl. มาคนเดียวไม่ได้เหรอ น้องเข้ามาเป็นเพื่อนเฉยๆเอาเอกสารมาดิ Thank you oh fuck คบกันเหรอ อ๋อ นี่คือเรื่อง None of your business. คบกับผู้หญิงจริงๆเหรอเนี่ย How did you assume that เป็นเลสเบี้ยนมา Just give me the document. เกินไปแล้วนะเว้ย เราเลิกแกเพราะตัวแกเอง ไม่ใช่เพราะคนอื่น แล้วถ้ารู้ว่าเป็นเลสเบี้ยนตั้งแต่แรกอะจะมาหลอกกูทำไมวะ Just give me the fucking วันนี้ document. ชอบแบบนี้พรุ่งนี้ชอบอะไรก็ได้ ไม่ต้องตายตัวเลย เดี๋ยวกูพาขึ้นห้องไหม กูจะทำให้มึงหายเป็นเบี้ยนเอง Excuse you? Jesus ถึงไม่ Christ. เอาอ่ะ เฮ้ย เอามานี่นะ อะไรวะ ปล่อยฟักเฮ้ยแพ้ว Oh อะไรวะ dear เกิดมานี่ Oh ขึ้นห้อง no ไปกับกู Kick him in the กู balls. ไม่ปล่อย ไป อย่าดื้อดิวะ ไป Elbow him in the face. Oh we have a Mace taser him. Tase him Tase him Tase him. Get him หยุดก่อนครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้นี่มันทำร้ายผู้หญิงค่ะ ขอดูคลิปกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ จะไปแจ้งตำรวจ ไม่มีอะไรหรอกพี่ เอาไปเอกสารมึงอะ Tase him No. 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 We still filed the report. No. We're filing report. No. We still file. No. We're filing a report. เจ็บปะ Yeah, we still file. ไม่เลยพี่ That's the last we'll see of him hopefully สบายไหม No, we will see him in court. We filed the report. What are we doing? No. We got 6 episodes to file this report. What you mean? and then the police will be like we can't do anything No, we got CCTV. กับพ่ออะ ไม่เห็นมีอะไรจะต้องคุยด้วยเลย มาก็มาขอเงิน มาทีนึงก็ She มา gave ตอน him ที่ตัวเอง money เดือดร้อนอะ แต่ฉันจำได้ว่าแกเคยบอกฉัน ว่าพ่อเป็นฮีโร่ของแกนะ เขาถึงได้บอกไง ว่าอย่าพยายามไปเจอฮีโร่ของตัวเอง เพราะมันจะผิดหวัง ฮีโร่หรือฮีโร่กันเนาะ นี่ฉันแกยังให้โอกาสฉันได้เลย ทำไมไม่ลองให้โอกาสพ่อเขาดูหน่อยล่ะ Oh you don't know what's going on with my ฉัน dad จำได้นะ แกเคยเล่าให้ฉันฟัง ว่าคนที่ทำให้แกสนใจเพลง คนที่ทำให้แกสนใจหนัง คนที่ทำให้แกอยากเป็นผู้กำกับ คนที่ซื้อกล้องตัวแรกให้แกกับพ่อแกไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ Yeah. แต่คนที่ทิ้งฉัน น้องแล้วก็แม่ คื Right. อคนเดียวกับที่เป็นฮีโร่นั่นแหละ Families are complicated. I always say this. งั้นก็แล้วแต่แกละกัน ฉันก็แค่อยากให้แกลองปล่อยผ่านดูบ้าง บอกแต่คนอื่นตัวเองอะทำให้ได้เถอะ ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะแกอันดับหนึ่ง นี่วนมาด่าฉันจนได้สินะ me nag you what แก
มานอนกับฉันทุกคืนเลยได้ไหมอ่ะพอมีแกมานอนด้วยอ่ะฉันไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลยอ่ะ I thought we weren't getting sleep. Where is ได้สิแต่จะได้นอนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ The lies being told in this แค่ relationship. นอนกอดกันแล้วก็บอกว่าได้ They're not lesbians, they're แบบนั้น lesbians. ไม่ได้เลย คนเรารักกันก็ต้องสปากันตลอด If you made it this far, put a drum set in the comments. I was gonna say put a tomato in the comment. รู้แล้ว ฉันไม่มีทางเบื่อแกหรอกขอบอกแกนะ Something's bad's ฉัน gonna ไม่ได้เลย happen. ว่าแกจะมาแบบไหนเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็ลุ้นตลอด Oh, she likes the excitement. งั้น She likes the dopamine hits. งั้นฉันก็ต้องหาทริคใหม่มาเซอร์ไพรส์แกบ้างละสิ What? Excuse. Lord. What? She means like bringing her dad back into her life, right? Oh no, she means in the bedroom. Or Oh no, she's not. Like, call me mommy. No, I don't. I don't know if I should be watching this. I'm just vibing to the soundtrack. I don't know what's happening on screen. That's between them and Jesus. I learned this in America. นอนแบบนี้สบายเหรอ ขดเป็นแมวไง Everybody's always comfortable laying their head on people's chest. Real question is, are you comfortable with her full body laying on your chest? Of course. Actually, that like having somebody's weight on you แต่มัน is ทำร้ายเพื่อนหนู not นะคะ bad. จะลากเพื่อนหนูขึ้นห้อง It's nice. นี่ถ้ายามไม่เข้ามาป่านนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันทำร้ายหนูด้วยนะคะ แขนหนูได้หมดเลย เดือดร้อนแทนกันขนาดเนี้ยเราสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย Why does that matter? That's irrelevant. เป็นเพื่อนค่ะ Can we speak to our lesbian officer? มีรอยฟกช้ำแค่นี้ใช่ไหมพี่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนานะ Can we speak to a real พี่ว่า officer? แค่เรื่องหึงหวงธรรมดา Sir. พี่ว่าเราสองคนเนี่ยไปคุยกับเขาดีๆเถอะ This is what และที่สำคัญ happens. นะ Oh God. เป็นคนไปหาเขาเองด้วย Patriarchal society, patriarchy. ไม่ได้ให้มันมาทำร้ายร่างกาย อันนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ พี่คงทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ Then do that. แค่นี้เองเหรอคะทำไมเราไม่แก้ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นล่ะ หรือต้องโดนที่มันหนักกว่านี้คะ ถึงจะแก้ไข I mean, ได้ พี่ดูแฟนห That's นู the ดิ law all over the world. ตกลงเพื่อนหรือว่าแฟน Again, that's irrelevant. จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ ใจเย็นค่ะ อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเป็นนักแสดงเป็นนักการเมืองมาแจ้งเนี่ยจะสนใจมากกว่านี้ปะ Oh, Sasha. ฮะ Tell หรื us อต้องให้ how. เป็นอินฟูที่เอาโทรศัพท์มาดิ ถ่ายคลิปไว้เลย พอแล้วแพลวพอแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ งั้นลงแค่บันทึกประจำวันก็ได้ค่ะ ได้ครับ แค่นี้เองเหรอพี่ ยังไงเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว Mm. เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เขาจะหาว่าล้นหาที่เอง That's oh my god. Oh. Fucking hell. แพลขอโทษนะพี่เมื่อกี้โมโหแรงไปหน่อยอะ No. Baby, you got nothing to Wait, apologize. พี่รู้ว่าแกเป็นห่วงพี่ แล้วพี่ร้องไห้ทำไม ฮอร์โมนยังแปรปรวนอยู่เหรอพี่ นึกว่ากินยาจะหายแล้ว ไม่ได้ร้องไห้เพราะเป็นเมนแล้วเว้ย เราก็เพิ่งคิดได้ว่า พี่ทนอยู่กับผู้ชายเห็นสวยแบบนั้นมาตั้งนานได้ไง That's what I thought. ทำไมถึงไม่รู้ว่า มีคนดีๆแบบแกรอพี่อยู่ วันเฮงซวยแบบนี้มันเลยไม่แย่ขนาดนั้นไงขำอะไร เปล่า มันก็ซึ้งนะพี่ เห็นพี่ร้องไห้แบบเนี้ยเป็นเด็กอนุบาลเลย ไม่ต้องมาล้อเลย
Kit Kat. Okay. She said this. กินของหวาน This day is better than my preschool graduation. I want to share this Kit Kat with you, baby. But shouldn't we break it into instead of จะเลิกกองหรือยัง Nope. หวังว่ามันจะไม่โอที นั่นไงพี่ หยุดคิดเรื่องงานได้แล้ว หมอบอกให้ลดความเครียดไง Well, that confrontation was stressful, and that police report was stressful. Ah, yeah, that was cute. You could have gone deeper. That was cute. Found a nickel. How many nickels would you have, Topher? For today? Oh, you're fired. Damn. ชาชาฟังพี่อธิบายก่อน ไอเอกสารพวกเนี้ยมัน แค่ เป็น พี่ยัดคิวให้หนูแน่นทุกวันอะพอรับเงินพวกนี้มาใช่ไหมทำไมอะ30%ไม่พอเหรอ พี่ก็มีค่าใช้จ่ายของพี่เหมือนกัน ไหนจะค่าน้ำมันรถไปส่งเธอ ค่าผู้ช่วย ค่าดูแลเธอ ค่าหน้าค่าผมเวลาเธอไปออกงานอีก ทั้งหมดเนี่ย You could have talked to me about a raise. ค่าใช้จ่ายพวกนั้นอะลูกค้าเขาจ่ายแยก Eh? อย่าคิดว่าหนูไม่รู้นะไหนจะค่าดีลคิวอีกเข้าบัญชีพี่เต็มเลยเดะ พี่ก็สมควรได้นะ พี่เป็นคนพาเธอเข้าวงการนี้ แม่เธอก็ฝากฝังเธอไว้กับพี่เอง Damn. แม่หนูไม่ได้ฝากให้พี่มาโกงเงินหนูเอาเถอะพี่เราจบกันเถอะเราแยกทางกันอะ เธอคิดว่าเธอจะไปรอดเหรอ ไม่มีใครช่วยเธอนะ We'll find out. พี่ไม่ต้องห่วงหนูนะที่หนูมาอยู่ตรงนี้ได้อะไม่ใช่แค่เพราะพี่แน่นอน ชาชา Excuse me? Don't be saying my name like you. You don't know me. She meant to say cha-cha. I'm gonna cha-cha my ass away. Well, good. She should. And now she needs Goya. She needs a new manager. Goya, you better answer the phone when she calls. Oh, พอก่อนขอพักแป๊บนึง God damn, we're still playing อะไร badminton. อะแค่นี้พอแล้วหรอ ยังไม่เหนื่อยเลย ก็เหนื่อยไง ขอพักแป๊บนึง ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็นอนน้อยไงเลยเหนื่อยแบบเนี้ย เมื่อคืนฉันเห็นนะก็ลุกขึ้นมาแก้งานอะ เอ้า ก็คนมันคิดออกตอนนั้นก็ต้องลุกขึ้นมาทำเลยไหมล่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันลืม ทีหลังก็บอกฉันไว้ก่อนนอน ฉันจะได้จำแล้วก็เตือนแกเอง นี่นอกจากจะเป็นนักโภชนาการคอยดูแลการกินของฉันตกลงแกจะมาเป็นเลขาของฉันแล้วใช่ไหม ใช่ทำงาน Girl, don't you have a company to go run or something like that? ก็บนตัว เอาดิเอาดิกล้าก็เอาดิ I think her mom's just happy that she's being busy เฮ้ย and not ruining her business. นี่มันเล่นทีเผลอกัน ก็ นี่ ต้องโดนซะบ้าง ที่ฉันเคยบอกว่าฉันดูแลตัวเองได้อะจริง ๆ มีแกอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็ดีกว่า ฉันบอกแล้ว ไม่มีใครใส่ใจดูแลดีได้เท่าฉันหรอกถ่ายรูปดีกว่า Why are we on this? Oh, isn't that what's her face? That's someone's sister. No, you're not the sister. You're someone else. Yeah, that's what you call it. พักแป๊บ She's one of the lesbians เอาอีกสิ in Pluto. เอาอีก Yeah. เกิดให้หน่อย Just Yeah. The one who does the bushes or something, the เรา plants. ถ่ายรูปให้ไหม yes. ไม่เป็นไรค่ะ She now has really แค่ black hair. เซลฟี่กันเล่น ให้เราถ่ายให้ดีกว่า รูปจะได้สวยๆด้วย เห็นจูจีกันอยู่ เป็นแฟนกันเหรอคะ ๆ ใช่ค่ะ
She was also goth vampire and revamped. They deprived me of the lesbian relationship Yes. in Kim Possible. I was very upset. I thought that was going to be but there is a lesbian vampire GL บัมบี้ค่ะปริมค่ะ ค่ะ ให้อลิถ่ายให้นะ Ari, weren't you playing with somebody เราถ่ายรูปสวยมากเลยนะ just then? No. Were you just playing by yourself, girl? Like over there, just. Someone's โอ้ย waiting น่า for รัก you. มากเลยค่ะ Is she gonna be your single white female? น่ารักกันมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ As long as somebody's a single white female in this, I don't care who. Hell, Pod can show up and be a single white female. I don't อ care. อกกำลังกายอยู่เหมือนกันค่ะ ไปก่อนนะคะ Wow, I wish I was as proactive as making friends. แกนี่มันฮอตจริง ๆ เลยนะ ทั้งในผับออฟฟิศยันคอร์ดแบดฉันตามหึงไม่ไหวหรอกนะ นี่แกหึงฉันเหรอจะหึงทำไม เรากลับมาคบกันแล้วนะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาด้วยวิธีไหน ยังไงฉันก็เลือกแกอยู่ดี คู่นี้เขาน่ารักกันดีนะแก Uh-oh. For now. For now. For now. Oh, what's with the shaky camera? Oh, Lord. อืม For น่า now. รักดี แต่ก็อยากรู้เหมือนกัน Oh. ว่าจะรักกันได้สักกี่แมตช์ Oh, there's your single white female. Again, that's all I need. It's like that can sustain me until Pod shows up. อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อยากกินหมดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ เล่นแบดเสร็จแล้วเมื่อกี้ไอติมต่อ คงได้ไดเอทกันจริงๆหรอก เอ้า ก็ฉันเหนื่อยอ่ะ We played enough badminton to have 2 scoops of ice cream, so we're just gonna have 1. Math. อร่อยอ่ะ You know you can order one. ฟิล์มฉันขอกินมั่งสิ กิน ไปปอโทรมา ขอไปรับสายกันนะ Are you not gonna Not order her wearing another like flavor? flip flops. จริงเหรอ เฟรชมากเลยค่ะพี่ โอเค แค่นี้ก่อนนะ She found out about the dad. Uh-oh, that's not a good look. What kind of shoes are you wearing? ริมอร่อยมากเลย แกให้เงินพ่อฉันไปเหรอ No. เท่าไหร่ Yes. 200,000 200,000เลยเหรอพี่ What? The way she said it. Damn. ทำไม She อ่ะ said chump change. ก็ตอนที่พ่อแกมาหาแกยุ่งอยู่อ่ะ ฉันก็เลยจัดการ That's we could get ใช้ like เงิน 4 Sashas for that. ใครอยากช่วยอ่ะ She said that's poor people money. That's nothing. มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเท่าไหร่บัมบี้ คือฉันรู้นะว่าแกรวยอะแต่แกไม่ต้องมาจัดการปัญหาแทนฉันได้ไหมโดยเฉพาะเรื่องพ่ออะ But I thought I was your secretary. ฉันก็แค่อยากเห็นแกทำงานอย่างมีความสุขอ่ะไม่อยากให้แกเครียด งานจะได้ออกมาดีไง แต่มันไม่ใช่หน้าที่แกที่จะมาทำให้ฉันมีความสุขนะ แล้วแกก็ไม่ต้องมาจัดการปัญหาแทนฉัน ปัญหาฉันจัดการเองฟังนะ ต่อให้กลับมาเป็นแฟนกัน มันไม่ใช่ว่าแกจะตัดสินใจอะไรแทนฉันได้ทุกเรื่องนะเว้ย ปิมฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่า ฉันขอโทษ You didn't know, but will you ever know? ฉันรักแกนะบัมบี้ แต่บางทีฉันก็เหนื่อยกับแกเหมือนกันว่ะ Ooh. I mean, girl, that is love. That Yeah. I love you, but I can't be around you right now. Yeah, Like, I love you, but I don't like tired. you right now. It's not even like I still love you, but I need my space. ร้านปิดแล้วค่ะ Couldn't see her. Why didn't you lock the เอามาทำ gate? อะไรอ่ะ เราไล่พี่วุ้นเส้นออกแล้วนะ Everyone's just wearing just แล้วเขาว่าไงบ้างอ่ะ
ก็ไม่ว่าอะไรอ่ะ Birkenstocks แล้วก็ทวงบุญคุณ ยังกล้าเนาะ ไม่รู้โกงเงินเธอไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หลังจากนี้เราต้องหาคนดูคิวใหม่อ่ะ หาไม่ยากหรอก มีแต่คนอยากทำงานกับเธอนะ เธอคิดแบบนั้นจริงๆหรอ เราก็แอบยากอยู่นะ ปกติพี่วุ้นเส้นเขาจะชนให้ตลอดอ่ะ ไม่งั้นคนก็คงเกลียดทั้งวงการไปแล้ว ก็ค่อยๆหา เดี๋ยวก็ได้ Or you could be nicer. No. คืนนี้เราขอนอนบ้านเธอได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ No. ห้องตัวเองก็มีหรูหราไฮโซ Right. กลับไปนอนห้องตัวเองไป I'm coming to yours. เราไม่อยากนอนคนเดียวอะ กลัวจะคิดมาก ไม่งั้นเราก็ต้องออกไปเที่ยวอีก แล้วก็หิ้วคนกลับมา What? เราไม่อยากทำแบบนั้นอะ What kind of logic is that? What? ถ้าจะมามีอะไรกันที่นี่ไม่ได้นะ I mean, she's being honest. เราอยากนอนด้วยเฉยๆ เราสัญญาเลยนะว่าเราจะไม่แตะต้องตัวเธอเลย คนอย่างเธอเนี่ยนะ Unless you let me.เสื้อน่ารักดีอะขอเยอะ Oh, ได้ she's ปะ staying here. Oh. ไม่ได้เว้ย Why can't we นี่ just ตั go ว to your เขา Yeah, ทำ she. เดี๋ยวทำขายจริงเลยเอาให้ ขอบคุณนะ ห้องเธอสวยดีอะของจุกจิกเต็มไปหมดเลย สวยตรงไหน Are you saying thank you allow me for slumming it? What? Get ดู out. เป็นเธอดีนะ ดูเยอะ Ooh, ๆ แต่ก็สวยดี so cute and kitschy. You're poor. Right. อย่าเข้าใจผิดนะ ที่ให้นอนเนี่ยเขาสงสาร รู้ Oh, so you feel for me? You feel something for อัน me? นี้เรียกว่ามิตรภาพ Love the RD Hepburn poster in the background. อย่าคิดมาก แค่ว่าจัดการเองเดี๋ยวช่วยหาใหม่ You could be the นี่ manager. โกรธเขาเพราะเรื่องเงินปะ What about me and ไม่อะจริงๆ เขาอยากได้เท่าไหร่อะเขาก็เอาไปได้เลยนะ แต่ที่เรารู้สึกแย่ เพราะคนที่เราไว้ใจ กลับมาทำร้ายเรานี่ละสิ Right? ก็จริง คนใหม่นะ เช็คให้ละเอียด เอาให้ถึงโคตรเง่าเลย อันนี้ก็เกินไป พูดจริงนะเว้ย ใครโกงชนะ จับแม่งเข้าคุกแน่ ตัวเล็กใจใหญ่แบบเธออะเราเชื่อว่าทำได้ นอนได้แล้ว พรุ่งนี้ฉันมีงานเช้าอ๋อ อันนี้ห้องเธอจริงปะเนี่ย ชนแม่งอยู่นั่นอะชนทุกวัน มียาไหม นอน It must be wonderful to be able to sleep without a มองอะไร bonnet. หันไปฝั่งนู้น เพื่อเธอเปลี่ยนใจ อยากทำอะไรมากกว่านอน ชาอุตส่าห์ไว้ใจนะ ต่อรองได้ไหมล่ะ ต่อรองเลย ช่วยกอดเราหน่อยได้ไหม ไม่ได้ Come on. I'll hold ขอ your ร้อง pinky. ละแค่กอดเอง Tell me. I like being a small spoon and big ใคร spoon. สักคนที่ต้องการเราอะ Big spoon, little spoons, they're awesome. นิดนึง I'll hold your nose. แค่กอดนะ I'll only hold you if we can turn off the goddamn lights. Going to bed. Aww. เฮ้ย Oh. Shasha said, I want no room for Jesus. Aww.
Sasha like, yeah. Oh, my shoe run. Yay. Oh, they had like 2 new แน่ใจ songs. นะ จูบนี้อาจทำให้เราสองคนเปลี่ยนไปได้เลยนะ ฉันรู้ว่าฉันพูดแรง That เกิ was น a- ไป that was- แต่ถ้าแกจะมาประช what's ด that? ฉันด้วยกันมานอนกับชาฉันว่าแกใจร้ายมากเลยนะ Wait, what? มีคนแบบเธอมาดูแล I'm listening แบบส่วนตัวไหม ก็ถ้าเรารักใครเราก็ต้องแสดงออกให้เขารู้ไง แล้วผู้หญิงคนนั้นแฟนเราเหรอ อย่าเป็นความผิดหวังของตระกูลไปอีกคนละ พี่จะเป็นเมลหรอ ว่าเป็นการเจรจาทางธุรกิจดีกว่าจ้ะ Oh, she's back. Oh, maybe things are starting to heat up. Okay, see, this is what I needed. She probably didn't sleep with Sasha though. I don't think Bambi would logistically be able to do that. Bambi can do anything she sets her mind to. What about self-awareness? Bambi can do almost anything she sets her mind to. Okay, so that was episode 6 of Girl Rules. We're officially at the halfway point, and we're officially at the climax, and we're going to be going down. But before we get into that, just going back over episode 6, we have Prim and Bambi. Bambi is acting like supportive. She's being a cheerleader. She's being a cook. She's being like an assistant. She's trying to do everything. She wants it to work out differently, and so she's taking it upon herself to do everything she didn't do without needing permission, and that had been a problem because Prim's father came up. I guess also what Bambi doesn't know. When somebody's not talking to somebody, there's usually a reason why they're not talking to them. That's your father. That's your. I've said it before, and I said it many other times. Like, families are complicated. And like they're complicated relationships, and we have complicated relationships with our family and all of that kind of growing up, and we're like fixing and doing back and forth. And it's best when you know your family's complicated. Other people's family are complicated too, so don't get into that. But Bambi was coming from a good place, but giving out like 200,000 baht, which was like 4 Sashas. And she was like, I'm rich, yeah, it's nothing. It's just, $250,000 baht. Yeah. I'm like, well, you can pay me back. Yeah, I know. Well, first of all, I don't have to pay you back because I didn't borrow the money from you. I didn't want you to give out the money to the first place. But I think that was also a feeling of Prim saying that she enjoyed being taken care of, but not to that point. There's a part where you're being taken care of. They're like, okay, you're cooking me breakfast, not putting the lid on a blender and stuff like that, and messing up my kitchen and stuff. But then there is going beyond that and taking away my agency. And I think that's what she felt with that. One of the things I did want to notice and give kudos to, Bambi is in therapy. Yay! Or she's gotten back into therapy or whatever. That is something I don't see enough of in these series, because other than love will save everything and all this other kind of stuff. No, therapy is having at least to look at your behavior, and then also how you show up, and then also the relationships dynamics in your life. It's always good. It's always good to have somebody to talk to. Now, therapy will only work if you're honest. So like, I don't know how honest she is about being whatever she's going through. But then also, if you stay in therapy long enough, you're like, I got to get honest because I'm just wasting money. Sort of work. Then we have Sasha and Gloria. Sasha has been feeling that her manager was taking advantage of her anyway. So she was just like, she already knew it, but also to hear Gloria, it would have been a gag if Gloria was peeking through, and then while she was peeking through, and then all of a sudden her manager comes out. Sasha's manager is like, oh, what are you doing? She'll never believe you.
or I don't know, but that jump scare was just something I was thinking about. But yeah, that was good. And I think Sasha going to this place, Sasha has basically, well, she's changed from when we first saw her in this series as being somebody who was like had a boss and all this other kind of stuff and really didn't care and all this other kind of stuff. But seeing she's more like humanized and she's very vulnerable. And even when the manager, she was like, it wasn't about the money. It's the principle of the thing. She could have taken all that money, but I trusted her and she broke that trust. And I think that's what it is. I think also with Sasha being in the business, being in the show business, being in that business, looking for anyone you can trust. And I think that's also what she's kind of drawn to Gloria is, while Gloria, she likes her, but she also doesn't like her. When she's annoyed, she tells her she's annoyed, as opposed to everybody else who was a sycophant around her, who was just like, oh yeah, you're good, you're great, yeah, let me take a picture. And Gloria's like, girl, you know your feet stink, right? And so she needs somebody in her life to tell her that her feet stink. But then also she is just, it makes her feel comfortable that she's not taken care of, not being taken advantage of. But she came over and she slapped and she loved it and all that kind of stuff. The standout relationship, and this is just for me, the standout relationship was Min and Priya. Everything that they went through was more grounded in reality and what women have to go through. It started off with, well, first of all, talking about menstruation cycles, talking about going for a pelvic exam, all those other kind of stuff, those things that women have to deal with and women and people with wombs have to deal with. And that is never talked about on, it's just like shunned. You can't talk about menstruation cycles and on big TV or whatever. And women don't have periods. They just don't talk about it. Even on, like, you have sanitary napkins and pads and stuff like that, they don't show blood. They use a blue liquid, like because red liquid does. You can't, and it's all of this is hidden behind a wall of silence, and then behind that wall, women don't get that same help. It also knocks on into the medical community and stuff like that, where the medical community is centered around men and men issues and things like that, and women's outcomes, health outcomes. While women live longer than men, it's because women are taking care of the better selves. It's not because they get good health outcomes, because often doctors will be like, do you know, they don't treat women's pain the same as a man. They don't treat women saying, okay, I have this thing with men. But I think that also stems from society in which we don't talk about women's issues or anything like that. So I'm always, yay, we're talking about this stuff. Another aspect of their relationship, but I think their relationship dealing stood out, was unfortunately that X came back. I knew the X was going to come back. He came back. But then them trying to maneuver through a patriarchal system in which trying to get help and protection from either from an ex or a lover. And it's so hard for women to get help. And unfortunately, and trigger warning, unfortunately, because I'm going to talk about this stuff, unfortunately, you have women who go try and get help from the police, trying to get help from all these people, and they don't believe them, and they end up dead because of this. And then you hear about it, and there is a long written history of their partners being abusers, and somebody should have did something. But, you know, sometimes they even send women back into those dangerous
environments. Like, oh, okay, well, we came out, we saw him. Well, you know, she was being hysterical, or what did she do? And I'm glad that they brought that up. The characters brought it. Oh, there's something wrong with us because we brought it on ourselves. And I think that's a very important conversation to have, or just bring to shine a light on. The pairing themselves, they may not be the favorite of them, but what the characters are going through, I think, was the standout. So, yeah. The episode was good. I like the intensifying drama, and also, you know, appreciate the same way you do that. There are real issues that are being shown and represented and discussed about. And it really feels like a show for women, to prop women up and to really celebrate them. Yeah, so with Prim and Bambi, I'm starting to feel for Bambi because she doesn't have this self-awareness of what her actions lead to. And she thinks she's helping, but it's kind of like, I think she has a really naive way of thinking about things and doesn't really understand the complexity of Prim's relationship with her dad. And, you know, I think with her dad, he's already taken so much money that it's not really something you can just pay off, you know. It's that situation where he'll stay dependent and will probably keep harassing them for money. I mean, I appreciate how earnest Bambi is in trying to show her affection. I appreciate that she's going to therapy, but also I have the same feeling that she's not taking it seriously as she should be. I just am kind of concerned that we are glossing over any kind of issues that are coming up regarding, you know, the past, regarding now. We kind of just, are they going to talk about this situation next episode in which she paid off the dad? Will she apologize? Will she kind of hash it out? I don't know, but I think they should at least have that conversation to try to prevent any misgivings in the future, or other things where she might step boundaries. There's also the new badminton girl, and I'm kind of excited to see what she brings. And then, yeah, Sasha and Gloria. I understand Sasha's sort of like feeling of betrayal. Like, if this is somebody who's helped her from the beginning of her career until now, you know, she obviously thinks that this person is on her side. I think it's more so during the confrontation that the manager was saying these things to her that she probably didn't expect, like, I built your career, or I can't remember what the exact words were, but it must kind of feel terrible that someone who believed in you, or at least somebody who you think accepted you for your personality defects, which is being abrasive at work, she wasn't helping you because she understood you. She was doing it despite your personality sort of things. It's kind of like you would hope that they knew you were hard to work with but still accepted that part of you, but it seems like she's taking full credit of managing that relationship and being like, oh, you should be thankful for that I was there, you know, like. And so I think to find someone essentially looks down on you while still profiting off of you, that would suck. I wonder if Gloria's still, like, how long she's gonna keep up on the Prim thing, because it's almost like Raffi situation. It's kind of like, how long are you gonna be stuck on this person? You know, like, are we gonna get to a point when Sasha's gonna be like, you don't see me, you only see Prim? Like, when are we gonna get over that? Because I feel like we already got our answer from Prim. We already had something where Gloria was giving up on her after the confrontation with her and Bambi, but I don't know. Min and Prowl, obviously I don't love that situation for her, but I think it's really important to show how awful it is to have the man be like, oh, I'm lesbian you, and that's just, what an awful thing to say. So hopefully it shines some more light on everything, but I hate that it is he who has to bear the brunt of all of this stuff, and then Prowl gets caught in the crossfire. And I don't really understand her laughing response afterwards, but you know, she's her. But yeah, there's a lot of drama next week. I'm keen for that. For some reason, this episode, we get more insight into what Bin's actual job is. And for some reason, I enjoy that. I was like, what do you guys actually do? Like, Min is the accountant or something. It just makes her feel more
fleshed out and real, and so I like that. Also, I want to reiterate my point that I made like 2 episodes ago. This is what you have when you get women screenwriters. All the screenwriters for this show are women, so that's why. I mean, women writing women, awesome. And you won't have like any direction that she's walking boopily in this direction or anything like that. So yeah. And also I think that I personally don't hold it against Priyal laughing afterwards, because that's a response. It's like, okay, you know what? This is fucking real life. This is okay. We're stuck here. It's not. People laugh for 2 reasons. One, to like if something's funny, but then also is a tension reliever. So I know people will laugh when they're shocked, and so it's not. People have their own reasons for it. Really respond to everything. There's no correct way to respond to trauma. Topher, I was watching, and it's just like, it's like, okay, you know what? And I was thinking about this. I was thinking about like heels as a representation of badassery, and now everybody's in love and no one's that way. Yeah. I mean, like Underworld, Kate Beckinsale, she had them boots, and also The Matrix, Trinity, which you first see her, you know, and when they fall in love and stuff like that. And so I'm just like, we should just playing tennis. Yeah, I know. Pour one out for the heel. Yeah. Yeah, I didn't even bother with the report because before the episode even started, I did a preliminary, like, let me just do, okay, episode 6, update the chart, and I just put it at 0. I was like, if it changes, I'll update it. It did not change. I felt it. I felt this was just a general trajectory for that. Because, like you said, everyone is in love. And I feel like the most common thing, at least that I can associate it with being like a BL reactor myself, is like the same thing with like, there'll be like these fine men in BL, and they will have like the best fitting suits or the best fitting pants. And then they get together with their partner and suddenly they are in the baggiest, most ill-fitting clothes. I'm like, what happened? Like that's one thing about Love in the Air. I do not enjoy that series, but the little rich one who like he spent the whole like first 5-6 episodes of their ship in suits, and they were tailored to the T. Every time he came on screen, I'm like, ooh, suit. I don't care about this series, but ooh, suit, yes. And then they got together, and suddenly the suit's baggy. He no longer had a tailor. Our suit budget went out the window, and I'm like, what happened? Why does love suddenly make you unfashionable? Why does love suddenly make you want to wear flats and sneakers everywhere? I'm not saying that flats and sneakers are unfashionable, but why does love suddenly take that kick out of your step and say, you know what? I don't want to be 5 inches taller. So I'd like to be the height that God made me. Like, why? But you know, this is just me being jealous. I can't tell people to go out here and wear high heels, because as someone who wears high heels on occasion, it's a pain in the ass. I don't like it. So like, I can understand, but for my chart, my visual representation, I'm like, oh, high heels, sad. But yeah, I enjoyed the episode, and honestly, a lot of the concerns that I brought up at the top of this before we watched the episode were kind of in my head semi-addressed with this episode and with the preview that we saw next episode, where I was like, what are we going to do for 6 more episodes? What is going to happen for 6 more episodes? We got 6 episodes to kill and everybody's in love. What are we going to do for 6 more episodes? And now I have like a preview of like, okay, there's a lot still here
because like I felt like there was a lot for us to do, but I wasn't sure where they were going to take things. So some of the directions they're taking the characters, I'm like, okay, this will give us something to do for the next however many episodes. This will give us something to explore. This gives us something to chew on, but it doesn't feel like it's just something to do because we have time to fill and we need to do something. It fits so far. It fits into the character storylines that we've built out. Like with Shasha, we already had seedlings dropped, or so seedling planted episodes ago, where it's like, hey, my money is not what it used to be. Have you noticed anything? Strange. Okay, like that was already there. So when Gloria overheard that, I was like, okay, we're calling back to that storyline. Here's some validation to that. Okay, and as we saw in the preview, that's not over. This ex-manager got something on Shasha. She got something that's enough for her to be like, hey. So you wanna rediscuss the terms of our agreement? What is that something? I don't know, but I'm intrigued as to what that is and why it's so important that she needs to keep this secret, why this is blackmailable. Bambi, similar to what Edison said, like, I do kind of find myself feeling bad for her at times, because you can tell that, like, in the earlier episodes, Bambi was Bambian. Bambi was, in a league with Boston and Old Dean, where it's like, yes, I'm this world is about me and I know exactly what I'm doing. It might be catty, might be underhanded, it might be this, that, the other, but I'm not gonna lie to you. I'll tell you straight here, but this is what I'm doing and this is why I'm doing it. Where like over the last like 2-3 episodes, because of her really wanting to get Prim back and prove herself to Prim, she's kind of tried to turn a new leaf, and I believe in her efforts. I believe that her efforts are coming from an earnest place, and I just genuinely believe that she does not understand how her actions are causing hurt or confusion to Prim. I genuinely believe everything that she's done that is upsetting Prim is coming from the goodness of her heart. She is trying because she thinks that she is genuinely helping. It's not her fault that, she grew up in an environment where it's like, just throw money at it. That's fine. I'll solve the problem. Like, okay, you want money? Here. Fine. Okay, cool. I didn't need this money anyway. It's cool. Like, the money is not the issue. The issue is with the dad. Like DC said, when we don't talk to family, usually there's a reason we don't talk to family. But Bambi, I feel like Bambi would understand that, because I feel like she's not exactly got a great relationship with her mom, but like she didn't seem to understand that and where Prim was coming from in that. So it's like with Prim, it's like, I love you. God, do I love you? But Jesus Christ, are you frustrating? Like that feels like the most real thing in a relationship that I've seen, where it's like everything is not always sunshine and roses. Sometimes there's, I love you to death, but my God, do I not like you right now? My God, do I not want to see your face for the next 36 hours? Please, like, just leave me alone. But you keep it on the inside. You keep it on the inside. You keep it here. So like Bambi, she doesn't know. She doesn't realize that what she's doing now, why Prim is getting upset at her. So it's like, in a sense, I'm like, oh, baby. But on the other hand, like, I see where Prim is coming from, and I can see why it is frustrating to feel like you need to constantly teach a fully grown adult why something is frustrating. Not everybody wants to go on a journey. Not everybody, especially as someone who, in their mid-19s, like me. I don't know. The older I get, the less appealing the idea of being with someone super young feels to me. Because I'm like, I don't want to train you. I don't want to have to, like, everybody deserves to go through, their own individual training arcs, and like, okay, yes, I had to learn this. I went through my
19s. I know I had to learn things. I had to, make mistakes, this, that, the other. And that's a rite of passage. Everybody should get the chance to do that. But I've already been through it. I don't want to have to train a fully grown adult how to be a fully grown adult. At this point, I just want somebody who's a fully grown adult already. So like, I can understand how frustrating it can be to love this person so aggressively, but it's like, I don't want to have to teach you these things that you should already know. Why don't you know this? But baby can't help how, the environment she was raised in and the fact that she wasn't exposed to, like, it's all kinds of circumstances. So I can understand where these frustrations are coming from. You were preaching today. It is not even Sunday. I'm sorry. It's just, there's a reason why Jesus makes me single. Because there's too many things I just can't with. Oh my God. I am intrigued by this new badminton person. I feel like she could bring in some new interesting drama that I just wanted from some character. She might be my single white female. I'm like, okay, yeah, good. As long as someone is, I'm interested. Men in Preau, yeah, they went through a lot of shit this episode. Like, I'm just emotionally exhausted for them. I won't beat the dead horse to death. You guys have already talked in spades about it, but yeah, I feel like this episode just gave such a, I won't say enlightening because it's not surprising to me, but maybe for other people who don't realize that this is a reality that women go through, not just in this universe that this series is set in, all over the world. I don't care what country you're in. I don't care where you are. As modern as we are, as many advancements as we made, some things still don't change. Some things still have not changed. And while we may be in 2026, some places it still feels like we're living in the 1600s. Like, so the fact that you have these men in these these positions of power, whether like the police, where it's like their entire focus is, well, what's your relationship to her? Why is that relevant? It sounds like there was just a domestic dispute, so you should just go home and talk it over. No, what? And the fact that she's just like having to settle and like no, it's fine. Just write up the report because if something happens, they'll just say we brought it on ourselves. I'm like, these are very real things, and it's things that I have 4.5 sisters. I've got nieces. I've got my mom. Like I have a lot of estrogen in my family. There's a lot of estrogen in my life. The idea that these kind of people are out there and could, at any point in life, the people that I love could be exposed to these kind of people, and these kind of people would just get away with anything. It frightens me. It frightens me, and it makes me angry. It's just a glimpse, because there's even so much worse out there, but it's a glimpse at things that women, female presenting people have to go through. Not have to go through, but that a lot of them do go through on a daily basis all over the world. And it sucks. It sucks so hard, and it's so incredibly frustrating. And it's uncomfortable. And I'm very happy in this moment, at least, because when I saw Min get on not the operating table, the doctor's table for exam, the first thing that came out of my mouth is, please tell me she's not pregnant, because the last thing I needed was for her to be tied to this man for the rest of the series. Please don't go here. We can go a lot of places. Please don't go here. So I'm very happy that we didn't go there, because I'm like, that is another reality that I do not need to see played out right now. That couple has got a lot of very real, grounded, in your face, this is what it's like to be a woman in the modern age. How do you like it? And it's just like, oof, world, we gotta do better. People raise your sons not to be assholes, please. Thank you, sincerely, Topher. Joshua and Gloria, I'm still here for you. It's MilkLove. I can go on and on and on, but I'm here for them and their just general dynamic. I liked how they were having these very intense, kind of uncomfortable conversations whilst filming this music video, and just smiling and flirting and this, that, there. And I'm like,
girl, you said you weren't an actress, but you are out here doing the most acting I've ever seen in my life. Just out here, just dashing all of Shasha's dreams with the most romantic, soft smile on your face, and you're just gonna bake this cake. And like, did you know your manager's stealing from you? And she killed your mama, and she hit your grandpa with her car. And I'm like, girl, didn't break her smile once. I'm like, my God, just. Yes, MilkLove, love them. Send a shout out to that really famous GMMTV GL actor, the cat, who made an appearance. We first saw the cat, heard the cat in, was it 23.5? And all throughout the GMMTVs, the cat has been showing. Unfortunately, I see on MDL, the cat doesn't get a guest role or isn't credited, and I think that is just it is just really rude. Tell us what you think about this, and if you made it this far, put a cat down in this. No, I'm just kidding. Thank you very much for watching this. We'll be back again next week for episode 7 of Girls Rules with the one and only Topher. And tell us what you think. Go ahead down there and also follow everybody's socials and things like that. And we'll see you next week. Bye for now. Bye.